we're going to be doing sláinte na nóg, seachtain na sláinte. Pictiúr a hain. Sa pictiúr seo, mad an luan atá ann ag leathúir tar éis an é, agus tá príomhaid ina scoile ag tuairt fógra don na daltaí ar an idirchum. Dar lé, seachtain na sláinte atá inte ar scoil agus curfar béim ar chláinte na naltaí a churchan cín le ling na seachtaine. Pictiúr a dó. Mar chud de cheachtain na sláinte, déanaan an scoil iirecht na daltaí is spraga chun páirt a chhlacha i gcúrsaí sport. Agrítar cluiche pelle idir na daltaí agus na múntóirí i barc na scoile. An sin, i hallan na scoile, chuirtar rangan na aclaíochta ar siúl do na daltaí agus buine siad antanna vasta. Pictiúr a 3. I gceantaí na scoile, tá bia sláintúil ar nós tarthaí, íogart agus árán dán tí ar díal agus tá antóir orthe. Feicim iad an sin bucha leháin agus bia gasta áithe. Is léir nach digan sé gan dhéanaan bia mar seo dochar don pláinte má étar an nómarcade. Pictiúr a 4. Chun airgid a bhalú le chaig trealamh sport an scoil, racháiltar siúlód oirithe agus is imimecht ráthúil amachchas amachaí. Ghlachan idir bhúntóirí agus chaltaí páirt sa túlóid lá gríonmhar amháin. Pictiúr a 5. Sa pictiúr seo, leabharíonn íchaintóir faoi aibbeanna meabhair chláinte leis na daltaí. Spragan siad na daltaí labhairt le na dismóthirí nó le na múntóirí má tá aon rud ag cur stacartha. Gan dát tá na daltaí ag éisteach go géir leis an gcomharla. Pictiúr 6. Tránóna ina tá ann agus feicimid an príomhide ar an idirchum arís. Mollann siad na daltaí a sacht na hiíochta ar ina siad le ling seachtain na sláinte. Seachtain den scá a bhí intí agus tá an príomhide fíormhuich do gach duine.